Diolch yn fawr. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma i di ac yn gofyn i ti fod yma'n bresennol yn ein plith ni ac yn ein nerthu dyddoli di mewn ysbryd ar gwirionedd. Tywalt ysbryd arno'n felly, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu'r emyn gyntaf rhif 295. 295, dewch hen ac ianc, dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Rhyfedd a mynedd Duw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae'n yn hwyrhau, mae drws trigaredd heb ei gau. 295, gewn ni sefyll uwch ni. Fydd am yn darlleniad o Rhyfengil yn ôl Matthew, penod 17 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew, penod 17 ar adnod gyntaf. Ac ar ôl 6 diwrnod y cymerodd yr Iesu, Pedr ac Iago ac Ioan ei frawd ac ei dig hwy fynydd uchel o'r neilltu, a gwedd newidiwyd ef ger ei bron hwy, a'i wyneb a ddisgleiriodd fel yr haul, a'i ddillad oedd cyn wyned ar goleuni. A gwele Moses ac Elias a ymddangosodd iddynt ac ymddiddan ag ef, a Phedr a tebodd ac yddywedodd wrth yr Iesu, o arglwydd, da yw i ni fod yma. Os ewellysu, gwnawn yma 2 pabell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias. Gefe eto'n llefaru, wele cwmwl golau a'i cysgododd hwynt, ac wele lef o'r cwmwl yn dywedyd, hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd, gwrandewch arno ef. A phan glybu'r disgyblion hynny, hwy a syrthiasant ar ei hwyneb ac ofnasant yn ddirfawr, a daeth yr Iesu ac y gyffyrddodd a hwynt ac yddywedodd, cyfodwch ac nac ofnwch. Gwedi iddynt dyrchafu ei llygaid, ni welsant neb ond yr Iesu yn unig, ac fel yr oeddent yn disgyn o'r mynydd, gorchmynodd yr Iesu iddynt gan ddywedyd, na ddywedwch weledigaeth i neb, hyd oni at gyfodo mab y dyn o feirw. A'i ddisgyblion ofnasant iddo gan ddywedyd, pa ham gan hynny y mae'r ysgrifenyddion yn dywedyd fod yn rhaid dyfod o Elias yn gyntaf. Mae'r Iesu atebodd ac yddywedodd wrthynt, Elias yn wir a ddaw yn gyntaf ac a adfer bob peth. Eithyr yr ydw i fi yn dywedyd i chwi, ddyfod o Elias eisoes ac nad adnabiant o ef, ond gwneithir ohonynt iddo beth bynnag a fynasant, felly y bydd hefyd i fab y dyn ddioddef ganddynt hwy. Yna y deallodd y disgyblion, mae am Ioan Fydyddiwr y dywedasau ef wrthynt. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, cyn i ni droi at ein harglwydd mewn gweddi, dwi'n sylwi dwi wedi newid y trefn ar ddamwain. Chydig o goeddiadau. Cwr gweddi nesaf ni'n cael ei chynnal mis Gorffennaf yr 11 ar 15, felly y 3 nos Iau o bob mis fe fydd ein cwrdd gweddi am hanner awr wedi 7.
Mae yna ddigon o gerdiau fel hyn ar gael yn sôn am ein gwasanaeth arbennig, ond y rai sydd yn dod yn agosau nawr yn ystod yr gynhadledd haf fe fydd cyfarfodydd Cymraeg yn cael ei chynnal yn ystod yr wythnos Summer Conference, mis Gorffennaf 30 a 31. Ac felly, am hanner awr 4 fe fydd na 2 oedfa Gymraeg ar y dydd Iau a'r dydd Gwener. Felly, croeso chi cymryd rhain a'i dosbarthu nhw i bwy bynnag i chi yn ei nabod, ac hefyd gan gofio fe fydd na gyfieithiad ar y pryd yn Saesneg. Bydd yn hoedfa nesaf Prynhawn Sul. Mae yna lluniaeth ysgafn hefyd ar ôl yr oedfa hon. Nawr, gewn ni gymryd y casgliad nesaf tra'n canu yr emyn rhif 213 14 hefyd. Felly 213 ac 14 wrth i'r casgliad cael ei chymryd. Dewch ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn eto Dduw am gyfle arall i ddod yma i alw arno ti ac i ddod a'n mawl a'n deisyfiadau. I ni yn diolch am y ddydd sydd wedi cael ei osod o'r neilltu, diwrnod o fewn yr wythnos o Dduw. I ni yn diolch am fath diwrnod ac yn bod yn gallu ymgynnull ynghyd ac yn dod i geisio dy wyneb ac yn gallu dod at dy orseddfaint yn gwybod mae gorseddfaint o ras yw i, a'n bod yn dod ata ti, nid drwy unrhyw ymdrechion yn hunan, ond trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, ar y dydd ohoni, ni yn diolch i ti, unwaith eto am gyfle i ddod yma i ti ac i dreulio amser yn dy bresenoldeb, i wrando ar dair, i ganu dy glodydd. Ac yn diolch i ni yn dod i'r man lle rwy ti wedi addod bendithio dy bobl, lle mae yna ymgynnull o amgylch dy air, lle mae dy bobl yn dod ynghyd i geisio dy wyneb ac i geisio dy bresenoldeb. Yna rwy ti wedi addo bod yno yn ei plith. A pa bynnag rif yr ydym, i ni'n gwybod y rwy ti yma gyda ni. Ac felly o Dduw yn gweddio ar i ni fod yn fwy ymwybodol o'th bresenoldeb yn dod ac yn ein cyffwrdd ni. Ni yn gofyn i ti ddod a delio a phob un ohono ni'n unol a'n sefyllfaoedd a'n anghenion arbennig o Dduw, gymaint o Dduw o anghenion gwahanol gan bob yr un ohono. I ni'n gwybod bod yna rai yn gallu dod yma llawer i bryder ar ei heneidiau, llawer o ofnau a problemau a maent yn ei wynebu o ddydd i ddydd. Yna Dduw, i ni yn gwybod bod yna rhai yn dod yma gyda'n bwysau euogrwydd pechod. O Dduw, i ni yn gweddio, bydde di yn cyffwrdd â phob un ohono. A bydd yna gysur yn yr efengil, a bydde di yn dod ar sicrwydd hynny i bob yr un ohono, mae'n bod yn blant i ti.
Ac os nad yn blant I ti eto, Dduw, I ni yn gweddio cyn diwedd yr oedfa hon, cyn diwedd y dydd yma, I ni'n gweddio byddi di yn dod â rhai ata ti mewn edifeirwch a ffydd. Y bydd na brofiad o faddeuant pechodau yn cael ei roi I ryw rai heddi, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni yn felly gofyn I ti o Dduw I fod yma gyda ni, I fendithio bob rhan o'r oedfa hon a'r holl ddydd. I ni yn cyflwyno'n hoedfaon I gyd I thofal di, ac hefyd o Dduw dy bobl ar hyd a lled o wlad, yn gweddio ar ei ti fod gyda nhw, y bydde di yn dod â cylondid iddynt yn ei hoedfaon arbennig hwythau. O Dduw, os nad oes na lawer yn ei cynulleidfaoedd, I ni yn gweddio Dduw, y bydd na ryw gysur, y bydd na ryw cylondid, ac y bydde di yn rhoi yr nerth yna iddynt fynd ymlaen. Ac o Dduw, y bydde di hyd yn oed yn ychwanegu at y niferoedd hynny. Y bydde di yn cryfhau yr achos yma yn ein gwlad. I ni yn gwybod ein bod yn nifer fach. Ac o Dduw, I ni yn bobl gwan. Ac I ni yn ymwybodol o'n methiannau personol hefyd. Ac felly o Dduw, mae'n rhaid I ti weithio. O Dduw, os mae ti sydd I cael y mawl a'r clod, yna rhaid I ti ddod a thywallt y lan ysbryd ar y wlad hon unwaith eto. I ni yn diolch I ti am y ffordd rwy ti wedi bendithio'n gwlad, ond yn gofyn I ti fendithio unwaith eto. Nad ydyn ni yn heiddi hynny, I ni yn gweddio y byddi di yn ymweld ac yn bendithio unwaith eto. Felly o Dduw, I ni'n cyflwyno'n hoedfa I ofal di nawr ac yn gofyn I ti I bendithio bob yr un a helpa ni o Dduw I gadw'n golygon arna ti, rho'r nerth corfforol, meddyliol ac ysbrydol I ni, y byddwn ni yn dyfoliannu di gyda'n holl nerth. Tri gyrha felly nawr wrthym, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 366 366 wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dymder dangau loes. Pryd hyn rwyf yn di brisio'r byd a'r holl agoniant sy'n ynddo I gyd. 366 gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r efengil no Matthew, pennod 17, adnod 5. Matthew 17, adnod 5. Ac efe eto'n llefaru, wele cwmwl golau a'i cysgododd hwynt, ac wele lef o'r cwmwl yn dywedyd, hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd, gwrandewch arno ef. So drwchwn ni ar y ddwy adnod gyntaf o'r benod yna, ac ar ôl 6 diwrnod y cymerodd yr Iesu Pedr ac Iago ac Ioan ei frawd ac ei dŷ cwyn i fynydd uchel o'r neilltu. A gweedd newidiwyd ef ger ei bron hwy a'i wyneb a ddisgyleiriodd fel yr haul a'i ddillad oedd cynwyned ar goleuni. Nawr, ni'n darllen fyna digwyddiad ysgytwol, ond hefyd digwyddiad a fyddai yn ei nerthu. O ran yr Iesu, roedd yr Iesu yn agosau at y frwydr fwyaf ffyrnig y byddai yn ei wynebu, pan byddai yn dioddef digofaint y tad yn cael ei dywallt arno. Byddai hefyd yn gwynebu holl bicellion tanllyd y fall yn ei erbyn. Dyna i chi yr hyn oedd ar fi'n digwydd. Y tad yn tywallt ei gosb ar ei fab yn lle ei bobl, ac yna mi fyddai'r un drwg a'i holl nerth yn ymosod ar yr Iesu. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth dydyn ni ddim yn gallu ymgyffred, dydyn ni'n gallu ymgyffred digofaint y tad a'r gosb y byddai yn tywallt ar ei fab. Dydyn ni ddim yn gallu ymgyffred yr frwydr honno yn erbyn yr un drwg pan y byddai'r un drwg yn ymosod ar yr Iesu. A'r hyn oll ein mwy ni. Ac felly yma, i ni yn darllen am y tad yn atgoffa'r mab am ei gariad tuag ato, ac yn dweud wrtho byddai gogoniant yn dilyn y dioddef. Ond hefyd, mae'n bwysig ar gyfer yr Iesu yr hyn sydd yn cael ei ddweud yma, ond o ran y disgyblion hefyd, mi fyddan nhw yn cael ei nerthu hefyd. Byddwch chi'n gallu dweud, yr oedd na gadarnhad yn y digwyddiad yma o'r hyn gafodd ei ddweud yn y benod blaenorol, Matthew 16, adnod 16, a Seimon Pedr atebodd ac ddwedodd, ti yw'r Crist, mab y Duw byw. Ac nawr, mae hynny fel petai'n cael ei gadarnhau, hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd, gwrandewch arno ef. Felly dyna chi nerthu ar gyfer y disgyblion, ar gyfer yr hyn yr oedd ar fi'n digwydd. Yma gallech chi ddweud cafwyd cipolwg ar fawredd a gogoniant yr Iesu. Tra roedd ar y ddaear, roedd e wedi cael ei ddarostwng, ond nawr bydded yn cael gweld cipolwg ar ei fawredd. Wel, yn gyntaf, yn y darn yma, hoffwn ni edrych ar bresenoldeb Crist, ac yn ail person Crist, ac yn drydedd pwysigrwydd Crist. Wel, presenoldeb Crist, adnod 3. Ac wele Moses ac Elias am ddyngosodd iddynt yn ymddiddan ag ef. Dyna i chi y rai oedd yno, gyda'r Iesu, roedd Moses ac Elias yno. Ac yn wir i ddweud, roedd yn arbennig y profiad yma o weld y ddau Moses ac Elias. Dyna chi brofiad yn cael gweld y ddau yma wrth ei ymyl. Ddim yn gwybod llawer am y siarad bydd rhwng yr Iesu a'r ddau. I ni yn darllen gan Luc yn ôl i adroddiad ef yn pennod 9 adnod 31. Yr rhai a ymddangosant mewn gogoniant ac a ddywedasant am ei adawiad ef, yr hwn a gyflawnau efe yn Jerusalem. Felly ni'n cael rhyw gibolwg ar yr hanes. Maen nhw'n ymddangos mewn gogoniant ac yn dweud am ei ymadawiad ef. A fyddai'n ei gyflawni yn Jerusalem. Felly ni'n deall ychydig o'r cyd-destun. Ni hefyd yn gallu meddwl pam y ddau yma oedd gyda'r Iesu ar yr achlysur yma, ac falle yn gallu tybio bod y ddau yma o feddwl am yr hyn gafodd ei ddweud yn y 5 benod o Matthew adnod 17. Na thybiwch fy nyfod i dorri'r gyfraith neu'r proffwydi, ni ddeithim i dorri ond i gyflawni. Falle ni'n gallu dweud i'n gweld Moses yn cynrychioli'r gyfraith ac Elias y proffwydi. Nid bod e'n holl bwysig nawr, ond falle dyna pam oedd y ddau yma gyda'r Iesu ar yr achlysur yma. Ond un peth sy'n sicr, mi roedd e yn rhyw ddigwyddiad gwbl ryfeddol. I feddwl bod o ran 1,500 o flynyddoedd wedi mynd ers marwolaeth Moses, ac dyna ble mae e gyda'r disgyblion. 1,500 o flynyddoedd.
wedi mynd, ac yma mae yn ymuno gyda nhw. 900 o flynyddoedd ers i Elias yr chafu'r nef, a dyma lle mae'r ddau gyda nhw. Nawr, os nad oedd hwnna'n ysgwyd chi, dwi'n mynd siŵr be fydd yn eich ysgwyd chi. Os na fyddech chi yn eistedd i fyny ac yn meddwl, be sy'n mynd ymlaen fan hyn, mae yna rhyw ddigwyddiad rhyfeddol yma, heb sôn am unrhyw beth arall, roedd y ddau yma, Moses ac Elias, yn ôl o gannoedd o flynyddoedd ynghynt, wedi ymuno gyda nhw. Ond, dyw hwnna'n ddim byd o gymharu a bod yng nghwmni Iesu Grist. Ac yn enwedig fan hyn, yr oedd presenoldeb Crist yn llawer mwy rhyfeddol ac yn fwy bendithiol na presenoldeb unrhyw un arall. Adnod 4, a Phedr a tebodd ac yddywedodd wrth yr Iesu o arglwydd, da yw i ni fod yma. Mae'n dda. Mae'n beth da i ni fod yma. Byddech chi'n gorfod cytuno gyda fe, bydde rai chi gytuno gyda Pedr fan hyn. Mi roedd yn sefyll yna. Ac yn gweld y ddau yma, wel, mi fydda hwnna'n ddigon yn ei hun, ond byddech chi'n meddwl, gweld yr Iesu. Ac yn yr fath amgylchiadau, ac y mae Pedr yn dweud, o arglwydd, da yw i ni fod yma. Ganon ni chydig wythnos yn ôl, nesau at Dduw sydd dda i mi. Nawr, ydych chi yn cytuno gyda hynny? A ydych chi wedi dod cyn belled â hynny, yn dweud mai da yw i ni fod yma. Da yw fod ym mhresenoldeb yr arglwydd. Yn y man y mae'r ysbryd ar waith. Yn y man lle clywir yr efengil yn cael ei ffrigethu. Dyna beth i chi am glywed, yw dweud bod yn dda. Nawr, doedden ni ddim yna gyda Pedr a Moses ac Elias a'r Iesu, ond i ni'n gallu dweud ein bod ni'n gallu cael mwy o brofiad o'r Iesu na hyd yn oed gafodd Pedr ar y pryd. Os ydy'r Iesu yma trwy nerth yr ysbryd glân a'i bresenoldeb, ac i ni'n credu bod hynny'n bosib ac yn digwydd, i ni'n gallu dweud da yw bod yma lle mae'r ysbryd ar waith, lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu. Mae yna lawer iawn heddi mor bell o hyn, ond ydyn nhw. Mae yna lawer y meddwl mae da yn eu tîb nhw yw bod mor bell a phosib o bresenoldeb Crist. Ond nid oes na rai. Falle rhai yma sydd yn dymuno fod yn bell o bresenoldeb Crist. Achos mae bod ym bresenoldeb Crist falle yn eich gwneud i deimlo'n anghysurus, yn cyfyngu ar eich dewisiadau chi, yn dod ag eiogrwydd i'ch meddwl chi ac yn rhoi baich i chi ac i chi'n teimlo dydw i ddim eisiau bod yma ac mae yna rhyw fath o frwydr yn mynd ymlaen yn gweld dwi ddim eisiau peth yma, dwi eisiau cael rhyddid ac felly nid da yn eich tîm chi yw bod yma ym mhresenoldeb Crist. Gwell ganddoch chi sŵn y byd, ond nid yw na wir i lawer, mae lot gwell ganddyn nhw sŵn y byd. Gwell ganddyn safonau'r byd a moesau'r byd, ond nid yw'n wir am y mwyafrif heddi. Mae gwell ganddyn nhw y moesau maen nhw yn ei creu. Maen nhw'n dod ar ryw foesau bach ac yn ei creu nhw yn ei meddyliau bach nhw eu hunan ac yn dod ar ryw safon ac yn ddigon cysurus ac yn meddwl dwi'n gallu neud beth fynnau. Mae'n rhai wedi crwydro'n bell o ddylanwad yr efengil. Rhai ni'n adnabod blynyddoedd yn ôl. Chi'n gwybod, dwi ddim yn gallu dweud wrthych chi faint dwi wedi nabod dros y blynyddoedd. Wedi cael fy magu ar eilwyd Cristnogol ac ar eilwyd lle y mae na weinidogion yr efengil ac wedi gweld pobl trwy fy holl fywyd. Fedra i ddim dweud wrthych chi faint dwi wedi gweld sydd wedi ymbellhau o sain yr efengil. Llawer un. Fedra i ddim dweud o'ch chi sawl oedfa pobl ifanc dwi wedi bod yn rhan ohono ers 30 o flynyddoedd bellach siwr o fod. Ac yn ystod y blynyddoedd hynny wedi bod yn rhan a gweld yn dod yn ffyddlon bob pnawn dydd Sul neu pryd bynnag oedd hi. Ac i chi'n gweld faint o'r rheini, dim llawer o'r rheini sydd yn sefyll bellach. Dim llawer. Y mwyafrif ohonyn nhw wedi hen fynd i'r byd. Temtasiynau'r byd, llwyddiannau'r byd wedi cymryd drosodd ac efallai roedden nhw'n cario ymlaen yn ffyddlon am gyfnod bach ac yna'n lleihau mymryn. Nes yn y diwedd, pryn fydden nhw'n mynd i'r cwrdd o gwbl ac yna maen nhw yn y byd yn llwyr. Ac maen nhw wedi pellhau o sain yr efengil. Rhai yn ddaearyddol yn bell, wedi ymgartrefi mewn, lle chi ddychmygu heddiw, falle wedi ymgartrefi mewn rhyw bentre bach, neu mewn rhyw ddinas ac wedi cael rhyw swydd bach ac wedi setlo lawr. Dwi'n gallu meddwl am rai o'n i'n nabod 20-30 o flynyddoedd yn ôl, falle nawr, sydd yn barod i ymddeol, siwr o fod, nifer ohonyn nhw. Ac fel pan o'n i'n ifancach ac yn gweld rhain yn dod ac yn dod i bopeth ac yna'n ymbellhau.
ac wedi gwrthgilio, ond falle nid wedi dod erioed i gredu yn y lle cyntaf. Rhai o'r pobl o'n i'n nabod, o'r pobl ifanc ar y tro ar y pryd, ac nawr maen nhw wedi tyfu ac wedi mynd yn hun ac yn nawr mewn rhyw swyddi wedi llwyddo ac yn gwneud yn dda iddyn nhw hunan, ac maen nhw wedi ymgartrefu yn y byd. I chi'n gallu dychmygu nhw falle y dydd yma ar y Sul. Dwi'n aml yn meddwl am hyn. Am rai o'r rhai oedd yn arfer bod yn ein plith ni ac lle bynnag fuon ni yn addoli. Ac nawr, ble maen nhw nawr? Sut dechreuodd y Sul yma? Dyma fel dwi'n dychmygu fe. Maen nhw'n deffro tua 9 neu 10 o'r gloch, cael chydig bach o gwsg ychwanegol ar fore Sul. Dyna beth mae'r rhai yn neud. Ac yn troi radio ymlaen, falle, mae'n dibynnu ar pa fath o gerddoriaeth maen nhw'n licio, ond gadewch i ni dweud bod nhw'n licio gwrando rhyw gerddoriaeth clasurol. Ac falle yn y gwely'n gwrando ar y radio clasurol ac yn gwrando ar y gerddoriaeth ac yn ei fwynhau. Ac yna gydag amser yn penderfynu codi a molchi a gwisgo, ac yn cael brecwas bach hwyr, falle bod yna rhyw draddodiad ganddyn nhw ar y Sul, cael rhyw brecwas bach arbennig, coffi arbennig. Dwi'n hoffi coffi posh, dwi'n licio galw e, maen nhw'n cael y peiriant a teclyn yn barod, arogl y coffi'n dod, blasus iawn ac yn ar tost a'r beth bynnag arall maen nhw'n ei gael. Ac mae nawr falle tua 9:10 dim, falle blynyddoedd ynghynt yr oedden nhw yn y cwrdd, dim bellach, dim hyd yn oed yn cofio am hynny, mae'n fore Sul, ac dyna lle maen nhw'n cael eu brecwas hwyr, ac yna maen nhw'n mwynhau, falle darllen y papurau Sul os oes fath beth i gael, neu gwrand darllen y we, ac yn ymlacio mae'r gerddoriaeth dal i fynd ymlaen, ac falle wedyn ni y traddodiad yw mynd allan am dro. So os ci bach dyn nhw'n mynd ar ci am dro, neu maen nhw'n mynd allan am dro gyda'r teulu, a mynd allan i'r mynyddoedd efallai, neu jyst lawr y lôn i'r parc agos, a maen nhw'n mynd am ei wac bore Sul. Dyna beth sy'n neis, ie? Bore Sul yn ddod o bach da i fynd am wac. Ac yna maen nhw'n dod yn ôl, ac efallai bod arogl y cig, falle'r unig beth sydd yn ei hatgoffa nhw o beth oedd arfer bod, y traddodiad cinio di Sul. Sawl un sy'n cael cinio di Sul yn ein gwlad ni, gormod siwr o fod, dyn nhw ddim yn cofio falle'r traddodiad gynt o dod nôl o'r cwrdd i'r cinio di Sul. Ond nawr mae'n cinio di Sul. Pam cinio di Sul? Maen nhw'n gewn ni cinio di Sul nawr, a mae'r arogl y cig wedi paratoi. Maen nhw'n rhoi'r tatos i fewn, maen nhw'n eistedd lawr, a maen nhw'n cael mwynhau wedyn cwsg bach yn y pnawn di Sul, yn ardderchog i gysgu'n dywe. Mwynhau cael cwsg ar pnawn di Sul, a trad lan, falle troi'r teledu mlaen ar gyfer i'r rhaglen ore. Dyna chi Sul hamddenol. Pell yw'r dyddiau pan oedden nhw'n dod i'r cwrdd, ac yn treulio'r dydd yn hir arglwydd, ac yn gwrando ar bregethu gair Duw. Chi'n meddwl beth, dwi ddim yn gwybod faint, ond mae llawer gormod o bobl fel hyn dwi newydd i ddisgrifio. Llawer oedd yn gwneud proffes ar un adeg, dwi ddim yn credu roedd yn broffes deilwng nac yn gywir. Pwy a wyr falle i fod yn anhebygol, falle ddown nhw'n ôl rhyw ddydd. Pell yw'r dyddiau pan ystyriant geiriau'r Iesu. Ac mae'n nhw nawr, falle'r prynhawn Sul, mae'n 4 o'r gloch. Siwr o fod maen nhw yn mewn rhyw drwmgwsg nawr, yn cysgu'n braf yn ei gwlâu neu ar y soffa, ac yn mynd i ddeffro tua 5, ac yna'n barod ar gyfer gweddill y nos. Dyna beth yw Cymru, chi bellach. Dyna beth yw cyflwr ein gwlad. Ac maen nhw'n credu mai da yw i byd, ond na, hyn sydd yn dda i chi. Allai ddweud hyn wrthych chi nawr, dyw hwnna ddim yn dda i chi. Falle bod yn iawn ar ddi Sadwrn, ond ddim ar y Sul. Dyw e ddim yn dda ar y Sul, achos dydd Sul yw dydd yr arglwydd, yw dydd i'w geisio fe, i addoli ei enw e, i ddyrchafu ei enw e, i geisio ei wyneb e. Ac felly da yw i ni fod yma fel dwedodd Pedr. Ble? Ym mhresenoldeb yr arglwydd, ym mhresenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth dwedodd Pedr. Yr oedd yn dda fod ym mhresenoldeb Moses ac Elias, doedd hwnna'n ddigon neis iawn. Ond y peth pwysica oedd cael bod yma gyda Crist, a lle bynnag yma i Crist, yr oedd yn dymuno fod. Ac felly da yw dweud, da yw i ni fod yma. Da yw bod yma. Pam? Achos i ni'n dymuno fod presenoldeb Crist yma. Mae e wedi addo bod gyda ni, gai atgoffa chi. Mae'r arglwydd wedi addo lle mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn ei enw ef, yno mae e yn ei plith nhw. Ac felly os ydy Duw wedi addo bod yma gyda ni, yna rhaid i ni ddweud, da yw i ni fod yma. Yma yn ei bresenoldeb. Ni ddim yn dweud mai da yw o reidrwydd bod yn y capel, unrhyw capel. Na, fedrwn ni ddim dweud na. Achos nid yw presenoldeb Crist yn unrhyw capel, mhob capel. Dyw e ddim yno. Nid oes gennym le i ddweud mai da yw dod i'r capel yn unig.
Rhaid dweud hyn, da yw bod ble mae Crist yn bresennol. Felly, os yw presenoldeb Crist yn y capel, yna da yw bod yna. Os nad yw'r capel yn pregethu Crist ac ef wedi groeshoelio ac mae fe yw'r unig ffordd i achawdwriaeth, yna nid da yw bod yna. Mae rhaid dweud hynny achos bod ym presenoldeb Crist yw'r hyn y mae Pedr yn dweud sydd yn dda, nid bod mewn rhyw adeilad, dda yw bod ble mae Crist yn bresennol. Mae yna llawer o gapeli heddi yn gwadu efengil Crist. Mae rhai capeli heddi yn dweud wrthoch chi y mae'r ffordd i'r nefoedd yw bod yn dda. Na, dim dyna be mae gair Duw yn dweud. Mae rhai capeli yn dweud y mae'r ffordd i'r nefoedd yw dilyn unrhyw beth sydd yn weddol dda yn foesol ac unrhyw grefydd ac yn y diwedd fe gyrhaeddwch i'r nefoedd. Na, nid dyna beth mae gair Duw yn dweud, nid dyna dywedodd Iesu Grist. Mae hynny yn gwadu yr efengil yn ôl Iesu Grist ac yma nhw'n anwybyddu ei eiriau. Felly fedrwch chi ddim dweud da yw bod fyna. Ond da yw bod lle mae Crist yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Lle mae ei bresenoldeb. Lle dyrchefur yr Iesu fel yr unig ffordd at y Dduw. Dyna sydd dda. Fe ddwedodd Iesu Grist mae fi yw'r ffordd yr gwirionedd a'r bywyd. Dwedodd Iesu Grist mae fi yw'r unig ffordd. Mae fi yw'r gwirionedd, fi yw'r bywyd, fi yw'r unig ffordd. Does dim ffordd arall i'r nefoedd. Dyna ddwedodd Iesu Grist. Nawr mae Iesu Grist unai yn wallgof, yn gelwyddgu ac yn ddyn drwg, neu y mae yn fab Duw ac yn dweud y gwir. Penderfynwch chi. Ond fe ddwedodd Iesu Grist, mae un ffordd yn unig sydd i'r nefoedd, ac felly dim ond un ffordd. Does dim ffordd arall. Mae Capeli Cymru, mae'r crefyddau'r byd, maen nhw gyd yn dweud bod yna sawl ffordd. Maen nhw'n anghywir yn ôl Iesu Grist. A'ch dewis chi yw hyn. A ydych chi'n credu Iesu Grist, neu ydych chi'n credu'r gweddill i gyd? Nawr, yr hyn fedrwn ni ddweud yw hyn. Mae Pedr yn dweud, da yw i ni fod yma, ymresenoldeb, mab Duw. A drododd Pedr hanes y profiad byth gofiadwy hon yn 2 Pedr 1, adnod 16 ac 17, canes nid gan ddilyn chwedlau cyfrwys, yr hysbysasom i chwinerth a dyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, eithir wedi gweled ei fawredd ef a'n llygaid. Canes e fe a dderbyniodd gan Dduw Dad barch a gogoniant pan ddaeth y cyfryw lef ato oddi wrth y mawr ragorol ogoniant. Hwn yw fy anwyl fab i yn yr hwn yn bodlonwyd. Nawr mae ffordd mae Pedr yn disgrifio'r digwyddiad yn dangos i chi mor ysgytwol oedd e. Mae e'n dweud yr oedd yn brofiad byth gofiadwy. Yr oedd wedi gweld mawredd, y diwdod oedd gyda'i lygaid e. Rhywbeth bron iawn, bydde wedi ladd e. Yr oedd e wedi cael gweld profiad anhygol. Yr oedd wedi profi presenoldeb Crist, mab y goruchaf, y mawr ragorol ogoniant. Ac yna'r geiriau, dychmygwch bod yna yn clywed y geiriau. Hwn yw fy anwyl fab i yn yr hwn ybodlonwyd. Nawr, a gallwch chi dystio fel Pedr, eich bod wedi profi o bresenoldeb Crist, eich bod wedi gweld ei fawredd. Chi sydd am fod yma, ystyriwch hyn. Tra bod cyfle, da yw bod yma, da yw clywed am fab Duw. O, na fyddwch chi yn dweud hynny. Da yw clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch ni symud ymlaen yn ail felly at berson Crist. Adnod 5 ac fe eto'n llefaru wele cwmwl golau a'i cysgododd hwynt ac wele lef o'r cwmwl yn dywedyd hwn. Hwn yw fy anwyl fab yn yr hwn yn bodlonwyd. Dyna i chi ddatganiad. Dyna chi bendantrwydd. Dyna i chi sicrwydd. O be, ni'n byw mewn oes lle mae pobl yn dweud y mater o farn yw'r cyfan. Pobl yn dweud, wel, mae'n dibynnu sut ych chi'n dehongli'r peth. Sut yn y byd fedrwch chi ddehongli hwn yn wahanol? Dwi ddim yn gwybod. Mae e'n dalent o radd flaenaf i unrhyw ddiwynydd, i unrhyw bregethwr, i ddehongli unrhyw beth ar wahân. Mae'r geiriau yma'n dweud, hwn, sef Iesu Grist, yw fy anwyl fab. Mae e'n fab i'r goruchaf yn, a mae'n dweud hyn,
yn yr hwn yn bodlonwyd, fod y Duw perffaith yn fodlon a'i fab. Nawr fedrwch chi ddim cael lot gwell yna, fedrwch chi ddim cael fwy clir na yna. Mae'r Duw goruchaf yn cyhoeddi yn sicr ac yn bendant mai fe oedd mab Duw. Yr oedd ei holl fywyd wedi datgan hyn, i ni'n gwybod hynny, wrth ddarllen am ei enedigedd. Ydych chi'n gallu darllen am hanes yr enedigedd ac yn meddwl nad yw hwn yn rhyfeddol? Mae'r genedigaeth yn wyrthiol. Mae'n rhywbeth goruwch naturiol. Nid genedigaeth arferol oedd genedigaeth yr Iesu. Yr oedd yn arferol o'r oedd cafodd ei eni i'w fam. Ond nid oedd tad ei arol ganddo. Yr oedd e wedi cael ei genhedlu'r ysbryd lan. Yr oedd yn rhywbeth gwirthiol, goruwch naturiol. Felly ni'n gweld yn y ffordd yr arweiniwyd i fyny at ei enedigedd a'i fagwraeth a'r holl proffwydolaethau am hynny yn dangos i chi mae mab Duw oedd e. Chi'n modd wrth ddarllen am ei fywyd am ei wyrthiau mae'r rhain yn datgan yn ddi-amheuol mae mab Duw oedd e. Darllenwch y Testament Newydd a darllenwch am y gwirthiau am yr Iesu, am y pethau anhygol a wnaeth e, pethau goruwch naturiol a wnaeth e, a'r unig pethau mae'r rheina'n dweud ar wahân i fod yn un sydd yn llawn trigaredd a thosturi a chariad ac ymynedd mae'n dangos i chi mae mab Duw oedd e. Ond yma i ni'n cael y datganiad rhyfeddol. Hwn yw fy annwyl fab. Dyma'r un y creodd y byd. Hwn yw eich creawdwr chi. Hwn yw yr un yr anfonau sydd ddelio'ch cyflwr trienus. Dyna beth mae Duw yn dweud. Hwn yw'r un dwi wedi anfon i'ch helpu chi. Dyma yr un a fodlono dod i fyd a fyddai yn ei wrthod, yn ei gesau, yn ei wawdio ac yna yn ei groeshoelio. Byd a wnaeth ei groeshoelio ac sydd yn ddyddiol yn ei groeshoelio ac mae'n dweud hwn yw ei annwyl fab. Mae'n llawn tosturi tuag at y gwan, y tlawd, yr anghenus, tuag at bob un ohonom. Gwybod, mae'n llawn trigaredd a thosturi tuag at o chi ym mha bynnag treialon i chi yn ei wynebu. Pob un ohonom yn drienus, ond ydyn ni yn ein pechod. I ni oll dan felltith y ddeddf yn gwynebu digofaint y tad. Ond ydyn ni'n gwybod hynny o'r cwymp i ni yn bechaduriaid. Ac fel pechaduriaid, does dim mynediad i'r nefoedd. Does dim posib i'r un pechadur fynd i'r nefoedd. A gan ein bod ni oll yn bechaduriaid, dyna i chi gyflwr drienus yn gwynebu cosb y tad. Dyna chi gyflwr ofnadw i ni ynddi, heb Grist, heb obaith, heb sicrwydd, heb bwrpas. Ond yr hyn sydd yn rhyfeddol yw at rai fel hyn y daeth ei annwyl fab. Dydyn ni ddim yma yn pregethu bod na opsiwn i chi ystyried. Nid cynnig un enw o lawer i ni chi yma. Dwi ddim fel rhyw etholiad cyffredinol a chi'n cael 7 neu 8 o enwau ac i chi'n cael y rhyddid i ddewis pwy chi moyn. Dyw e ddim felly. Dyna beth mae lot o capeli fel. Mae lot o capeli fel petai yn rhyw etholiad cyffredinol. Ac maen nhw'n dweud, wel, fe gewch chi ddewis y llwybr yma, fe gewch chi ddewis y llwybr yma, fe gewch chi ddewis y proffwyd yma, y crefydd yma. Sdim ots, newn ni gyd uno gyda'n gilydd ac i ni gyd yn cyrraedd yn y lle, rhan lle yn y diwedd. Dyna beth mae lot o bobl heddi yn ei ddweud, ond nid dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud. Does dim opsiwn arall i chi, nid cynnig un enw o lawer, nid cynnig syniadau rhywbeth i chi, nid rhywbeth i chi feddwl amdano, nid rhywbeth i chi bendroni ac i fyfyrio amdano, nid rhywbeth i bwyso mesur, mae angen pwyso mesur, ond nid rhywbeth i chi eistedd nôl yn hamddenol ac i feddwl, na i edrych ar y peth ac falle na ystyried ac i'n un o lawer opsiynau ac yna pa un bynnag i chi'n licio fwyaf, dyna be fyddwch chi'n ei ddewis. Hyn sydd yn cael ei ddweud fan hyn, mae Crist yw yr unig ffordd. Ef yw mab Duw. Ef yw y ffordd ddarparodd y tad. Nid yw y Beibl yn sôn unrhywle bod Duw wedi gosod sawl opsiwn y gallwch chi ddilyn. Nid yw yn dweud triwch eich gorau, dilynwch unrhyw ffordd cyn belled y dowch ata i yn y diwedd. Dwi ddim yn dweud na. Na, does dim ffordd arall. Hwn yw y ffordd, a'r ffordd yw'r arglwydd Iesu Grist. Cyflawnodd hwn popeth angen rheidiol ar ein cyfle. Dyna pam dywedodd y tad ei fod yn fodlon.
Ni fydde Duw y Tad yn dweud ei fod yn fodlon, ond i bai ei fod yn fodlon. A'r rheswm y mae yn fodlon yw fod Crist wedi cyflawni popeth oedd yn angenrheidiol. Hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd. Chi'n gwybod beth cyflawnodd yr holl ddeddf yn ein lle? Os ydych chi am fynd i'r nefoedd, yna mae rhaid i chi gadw deddf cyfraith Duw yn berffaith. Mae'n rhaid i chi fod yn berffaith i fynd i'r nefoedd. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Ond fedrwn ni ddim. Fe fethon ni ar eiliad y ganwyd ni. Ac ers hynny, gweithygu ni wedi wneud. Ac os cawn fyw tan ni'n bod yn rhyw oedran fawr, mi fyddwn ni yn arbenigwyr mewn pechod. Ac felly fedrwn ni byth gwella'n hunan. Ond fe gyflawnodd yr Iesu yr holl ddeddf yn ein lle ni. Fe wnaeth rhywbeth fedrwn ni moyn wneud. Dyn ni'n gallu dod yn agos. Does dim un dydd yn mynd heibio pan yn dod unrhyw le'n agos at gadw rhan o'r ddeddf yn berffaith. I ni'n dod yn fer o'i agoniant drwy'r adeg, hyd yn oed pan yn gwneud yn dda yng ngolwg Duw, maent fel bratiau bydron, mae'n gweithredoedd da ni wedi cael ei sbwylo gan falchder. Da i ofyn i chi, ydych chi wedi gweld eich ymdrechion gorau yn frwnt yn ei olwg ef? Os nad ydych chi, yna plediwch a Duw i ddangos hyn i chi. Achos ni ewch chi yn bell heb ddeall eich cyflwr. Chi'n gwybod beth, dyna yw'r cam cyntaf. Rhaid i chi weld eich bod chi yn fethiant. Rhaid i chi weld eich bod yn bechadur. A rhaid i chi weld eich bod dan felltith y ddeddf ac dan ddigofaint y tad. Rhaid i chi weld cael cipolwg ar eich cyflwr chi. Ond yna, fe fyddwch chi yn dod i weld dyna pam dath Crist i ddelio â hyn. Mae e'n rhoi ei gyfiawnder chi pan i chi'n dod yn llwythog ac yn flinderog dan bwysau ei ogrwydd pechod, yn dod yn edifeiriol, yn troi o ddiwedd eich pechod, ac i chi'n dod at y groes, ac i chi'n gweld yr arglwydd Iesu yno ar y groes, a i waed yn llifo drostoch chi, ac i chi'n dod yn llwythog ac yn cyffesu'ch pechod. Beth sy'n digwydd? Y mae Crist yn rhoi ei gyfiawnder i chi, ac y mae'n eich gorchuddio chi'n llwyr, y mae ei waed yn golch eich pechod ymaith. Cymerodd Iesu Grist yr holl gosb ar y groes yn eich lle chi. Tywallodd y tad yr holl ddigofaint hynny, a oedd yn haeddiannol i ni, ac fe gymerodd Crist hyn yn ein lle. Does dim syndod felly y cyhoeddodd Duw y Tad, hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn ym-bodlonwyd. Yr oedd y Tad yn gwbl fodlon. Yr oedd y Tad yn edrych ar ei fab ac yn dweud, mae hwn wedi gadael y nef ac wedi dod i'r byd lle byddai'n cael ei wrthod a'i gysau. Y mae e wedi dod i'r byd lle byddai pobl yn ei erlyn e ac yn ei gysau e ac yn ei groeshoelio fe. Mae e wedi dod i'r byd ac mae wedi byw bywyd perffaith. Dwi ddim erioed wedi dweud na gwneud unrhyw beth o'i le. Dwi ddim wedi torri'r gyfraith hyd yn oed yn ei feddwl e, heb sôn am yn ei weithredoedd a'i eiriau fe. Mae wedi cyflawni popeth oedd yn angenrheidiol. Mae'n gallu bod yn ddirprwyol i ni, mae'n gallu sefyll yn ein lle ni yn berffaith, mae wedi gwneud popeth yn barod, ac yna mae'n mynd i'r groes ac mae'n cymryd fy nigofaint i, mae'r Tad yn dweud, yn cael ei dywall arno fe a dweud, yn mynd i wneud dim o'i le, ond mae'n cymryd y gosb yn eich lle chi, ac felly mae'n edrych ar ei fab ac yn dweud, hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd, dwi'n gwbl fodlon a'i fywyd a'i farwolaeth, dwi'n gwbl fodlon a'i aberth, mae e wedi gwneud y cyfan yn eich lle. Wel, yn olaf, beth am pwysigrwydd Crist? Mae diwedd yr adnod 5 yna'n dweud, gwrandewch arno ef. Hwn yw fy annwyl fab. Yn yr hwn yn bodlonwyd, ac yna mae'n gorffen yr adnod trwy dweud, gwrandewch arno ef. Ni ddywedodd gwrandewch ar amryw yn gyntaf. Dwi ddim yn dweud hynny. Dwi ddim yn dweud, wel, triwch capeli eraill, triwch crefyddau eraill, triwch syniadau eraill, ac edrychwch i weld pa un sydd yn eich siwtio chi, a pa gap sy'n ffito, ac yna fydd yn iawn. Na, does dim opsiwn. Un ffordd sydd, gwrandewch arno ef. Dyna bwysigrwydd Crist.
Nid oes llais arall ddylsech chi wrando arno. Mae'r byd yn gweiddi allan gyda'r fath hyder. Dilynwch fi, mae'r byd yn droiadwy yn diwedd. Mi roeddwn ni yn y dre ddoe yn cael paned bach tawel ac yna mewn rhyw dafarn gyfagos dros y lôn. Dyna lle roedd na 30 o ddynion ar rhyw barti a'r gweiddi, a'r miri, a'r hegfeidd. Ac dyna i chi sŵn y byd a'r nos Wener. Dyna lle maen nhw yn gorlifo allan ar y strydoedd, yn ei meddw dod, yn ei hanfoesoldeb ac yn gweiddi, dilynwch fi. Dyna be maen nhw'n neud. Ewch i lawr y strydoedd a mae yna gyngherddau ac mae'r gerddoriaeth. O'n i'n trafod yn doedd yn ei ddoe ac yn i'n dweud, mae fel petai nos Sadwrn nawr wedi dod yn yr haf i brynhawn Sadwrn. Mi roeddwn ni dim ond yn cerdded nôl i'r car a'r gerddoriaeth byddarol yma. A pobl yn bita ac yn yfed i fas ac yn gweiddi ar ei gilydd ar dros y bwrdd. Ac mi roedden nhw fyna. Ond methu clywed ei hun yn siarad â'i gilydd, roedden nhw weiddi. Beth yw y byd yn dweud, dilynwch fi. Dilynwch fi, gewch chi hwyl gyda fi. Mae yna bobl eraill yn galw arnoch chi, mae'ch ffrindiau, sawl un ohonoch chi sydd gyda ffrindiau sy'n galw. Ac os nad ydyn nhw eto, fe fydden nhw'n sicr i chi. Fe fydd eich ffrindiau chi yn yr ysgol ac yn y coleg ac yn y gwaith yn dweud, dilynwch fi, dilynwch ni, fe driwn ni hwn, fe gewn ni rhyw brofiadau gwych, ac sy'n eisiau chi fynd fyna, mae'n mynd i'r capel unwaith yn ddigon, heb sôn am 2 gwaith ar y Sul, peidiwch mynd fyna, dilynwch fi, fe gewch chi 2 ddi Sadwrn, fe gewch chi Sadwrn a Sul i fwynhau y byd a'i bethau, beth bynnag yw nhw, does dim eisiau mynd i'r capel, dewch gyda ni, dilynwch ni, mae yna lawer o hwyl ffordd hyn, does dim cyfyniadau ffordd hyn, gewch chi brofiadau. Mae'r byd yn gallu lliwio'r peth yn reit lliwgar yn diwedd. Mae'r byd yn gallu cyfiawnhau pechod. Yn dweud, mae'n bwysig arbrofi gyntaf cyn dewis ffordd a cyn setlo. Mae crefyddau'r byd yn gweiddi allan, ond dyn nhw dewch ffordd yma. Mae Capeli Cymru yn dweud, dydyn ni ddim yn honni yn bod yn cynrychioli yr unig ffordd, ond dewch gyda ni os ych chi eisiau. Dyna beth maen nhw'n dweud, dewch gyda ni. Achos diwn ni ddim mor eithafol â nhw fyna, maen nhw'n dweud mae nhw sy'n iawn. Ydyn ni'n dweud mae ni sy'n iawn. Nid mae fi sy'n iawn, mae gair Duw sy'n iawn. Ac dyw pobl ddim yn licio hynny. Dyw pobl ddim yn licio bod rwy'n yn dweud mae dyma'r ffordd. Dyn nhw ddim yn licio dweud mae dyma'r unig ffordd i'r nefoedd. Maen nhw'n dweud dewch gyda ni llawer mwy goddefgar. Ac i ni'n dweud bod sawl ffordd. Ond ble maen nhw'n cael hynny? Dyw e ddim yn y Beibl, dyw e ddim yn gair Duw, ond mae'r lleisiau mae'n gweiddi allan o bob cyfeiriad. Mae'r byd, mae'r capeli, mae'r crefyddau yn dweud, dilynwch fi. Ond mae gair Duw yn dweud yn ddigon clir, hwn, Iesu Grist, yw fy annwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd, gwrandewch arno ef, nid neb arall, gwrandewch arno ef. Pam ddylsyn ni wrando arno fe? Fe yw mab Duw, ond hefyd, mae e wedi profi ei fod yn ddibynadwy. Mae ganddo'r awdurdod, y safle, y nerth, y gallu i gyflawni'r hyn a ddywedodd. Pan y mae Iesu yn dweud y bydd yn barnu, fe fydd yn barnu. Felly da chi gwrandewch arno fe. Pan y mae yn dweud y bydd yn dangos trigaredd, yna trigaredd a gewch. Credwch e. Os yw Iesu Grist yn dweud dewch ato fi, rhai sydd yn flinderog, yna dewch ato fe. Pam? Achos y mae e'n cadw at ei air, y mae e'n mynd i lleddfu ar eich poen, y mae'n mynd i faddech pechod. Os yw Iesu Grist yn addo yn ei air, yna fe fydd yn cyflawni ei ddewyd. Nid oes yr un mwy dibynadwy na'n Iesu Grist. Ni ellir ymddiried yn unrhyw un gwell na Christ. Nid yw yn gallu dweud celwydd. Dyw ddim yn bosib Iesu Grist dweud celwydd. Nid yw yn dweud celwyddau bach gwyn. Nid yw yn twyllo yn ei addewidion drwy addo rhywbeth, ond nid yn wir yn golygu'r hyn ar addawod. Dyw ddim yn neud hynny. Mae yn ffyddlon ym mhob agwedd o'i fywyd. Pan gwrandewch, pan dowch yn agosach ato, fe fyddwch yn teimlo yr ofn profodd y disgyblion. Chi'n gwybod beth? Falle bod hynny yn digwydd i rai. Pan y mae nhw'n dod i bresenoldeb yr Iesu, y mae'n gallu peri ofn. Ond y mae hynny'n beth da. Y mae parchedig ofn yn rhywbeth sydd yn angenreidiol.
Mae'n rhywbeth sydd rhaid i brofi. Pan ych chi'n dod i bresenoldeb yr holl alluog, os nad ydych chi'n ofni, yna mae rhaid i chi feddwl ydych chi wedi bod yn ei bresenoldeb. Ond pan yn ei bresenoldeb y mae'n perio ofn adnod 6, a phan glybu'r disgyblion hynny, hwy a syrthiasant ar ei hwyneb, ac a ofnasant yn ddirfawr. Y mae'n dychryn dyn. Mae gweld mawredd Crist yn goleuo eich pechodau. Mae yn dangos yn eglur i chi eich bryntni. Ac o ganlyniad fe ddaw ofn, fe ddaw ymwybyddiaeth o atebolrwydd. Ond chi'n gwybod beth hefyd, os yw Crist yn agosau ato chi, ac chi yn agosau ato ef, ni fydd yn eich gadael yn y cyflwr o ofn am fwy nag sydd rhaid. Achos fe ddaw a chysur i chi. Dyna i chi'r drefn, mae yna ofn, ac yna daw cysur adnod 7 sydd yn dilyn adnod 6. Mae'n naturiol yn dweud. Adnod 7 yn dilyn adnod 6. Adnod 6 oedd hwy a syrthiasant ar ei hwynebau ac a ofnasant yn ddirfawr. Adnod 7 a daeth yr Iesu ac a gyffyrddodd a hwynt ac a ddywedodd cyfodwch ac nac ofnwch. Peidiwch ag ofni. Mae yn dod â chysur yr efengyl. Ein gweddi yma yw y daw ar drai yma a chysur yr efengyl. A bydd yn eich cyffwrdd eich enaid ac yn dweud, beth yw'r cysur i chi'n dymuno? Os ydych chi yn profi agosatrwydd yr Iesu, yna'r cysur i chi yn ei ddymuno yw sicrwydd maddeuant pechodau. Oherwydd y mae presenoldeb Crist wedi goleuo eich pechod, ac i chi wedi gweld bod eich pechod dan felltith y ddeddf ac fe fydd y tad gorffod cosbi. Ac y mae ofn hynny yn eich dychryn chi, ac y mae yn faich ac yn llwythog ar eich enaid chi, ac yna wrth agosau at Iesu Grist ac at ei groes, ac y mae yn dod trwy'r ysbryd ac yn eich cyffwrdd chi, ac y mae yn dweud maddeuir eich pechodau, fe'ch golchir yn llwyr lan yn ei waed. Fe ddaw a gosod clogin ar eich ysgwyddau chi ei gyfiawnder o'ch amgylch. Fe fydd yn rhoi ei berffeithrwydd fydd yn eich cuddio. Ei fywyd perffaith y mae yn rhoi i chi, fel allwch chi byth byw bywyd perffaith, ond y mae Crist yn rhoi ei berffeithrwydd i chi. Felly yng ngolwg y tad, yr ydych chi'n berffaith yng Nghrist. Fyddwch chi byth yn berffaith yn eich hunan. Ond yng Nghrist, fe fyddwch chi'n berffaith pam i chi'n gwisgo clogin cyfiawnder y mab. Felly, hwn yw fy annwyl fab yn yr hwn yn bodlonwyd. A beth yw'r darn pwysig? Gwrandewch arno ef, nid y byd, nid eich ffrindiau, nid eich cyfoedion. Nid yr rhai sydd yn eich tynnu chi ffwrdd, ond gwrandewch ar yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drigaredd a thras. I ni yn diolch i ti am y datganiad rhyfeddol hwnnw. Mae yr arglwydd Iesu yw dy fab, ac yr wyt ti yn fodlon ag ef. Ac i ni yn gweddio, y bydd na rai hyd yn oed heddiw yn gwrando ar yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod ato dan edifeirwch, ac y byddi di yn rhoi y rhodd o ffydd iddynt ymddiried a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio neu'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen i'n gwasanu trwy ganu'r emyn 240 o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan drai. 240 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.